الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، حديثنا اليوم عن الكلام والنية. Тахан вай дергдола къамаьл сага къамаьл, цунах долаш дола хӀама, сага нигатах долаш дола хӀама хьоахадаь хургда. عباد الله، إن الرجل, къонах, ليتكلم بكلام, къонахчо къамаьл ду, بالكلام, къамаьл ду цо, وعلى كلامه, ший къамаьла тӀехьа, المقت, эгӀазвахе, сихавале къамаьл ду къонахчо. Амма бакъда цо гӀар еш, эгӀазваха из йолхе, ينوي فيه الخير, дика хӀама де нигат даь ва из. Ший къамаьлаца нигат дика да цун. فيلقى الله له العذر في قلوب الناس, Дала из цун нигат дика хилар бахьанца наьха дегашкахьа бехказло чутосс цунна. حتى يقولوا, наха оал: ما أراد بكلامه هذا إلا الخير. Укхо деча къамаьлах цунна дикадар мара ловш вар шоана из. Цо сихвенна цхьа чӀоагӀа яхе хьа, эгӀазваха яхе, амма бакъда цунна ловш дар дикадар дар шоана аьле, наха аргдолаш, цу наьха дега чухьа Дала бехказло оттаю цунна, йоах. وإن الرجل, цӀаькха къонахчо, ليتكلم, къамаьл ду, بكلام حسن, بكلام حسن, цхьа хоза къамаьл ду, لا ينوي فيه الخير, цунгахь дикадар нигат даь вац из. فيلقيه الله في قلوب الناس, Дала наьха дегашкахьа чутосс цо деш дола къамаьл, حتى يقولوا, наха фу оал: ما أراد بكلامه هذا خيرا, дера цо деча къамаьлах дика ловш вар из, цо хоза хьаяхе, аьле оал, цун нигат цунгахь хинна доацандаь. Цудухьа наха юкъе вай дӀадеш дола къамаьл, цхьайола ха йоагӀа сихвенна ала дезаш, чӀоагӀа ала дезаш, амма бакъда нигат дика хила деза цунгахь. Хьа нигат дика хуле, цӀена хуле, Дала наьха дегашкахьа хьона бехказло оттаю, Ӏа из дикан аьннад аьле, цу наха хьаоал. Амма бакъда кӀаьда долаш, хоза долаш Ӏа дӀааьлча, нигат цунгахь хьа ца а хилча, во нигат долаш Ӏа из аьлча, из Дала наха дӀагучадаьккхе, нигат дика долаш дар цунна из аьле, наха хьаоал хьона цох. وعن Ӏавнах дийцар بن عبد الله رحمه الله: كان أهل الخير يكتب بعضهم إلى بعض ثلاث كلمات. Дика бола нах, дика ахӀлой, кхо дош яздора цар, йоах. Мишта яздора? من عمل لآخرته, дунен, ахартен Ӏамал яь саг, كفاه الله أمر دنياه, дунен болх Дала кхоачашбергба цунна. Из ахартен Ӏамал хьаеш вале, ламаз хилда из, марха хилда хьа из, амар-нахӀи хилда хьа из, бусалба деша вагӀаш хилва хьо, моллагӀа ахартен Ӏамал хьо хьаеш вале, Дала дунен кхоачам бергба хьона. Дала рузкъангахьа, кхыдолча хӀамангахьа, хьона дезача хӀамангахьа Дала кхоачам бергба хьона. ومن أصلح سريرته, ший къайле тоаяь саг, чухьнахьара уйла, нигат тоадаь саг, أصلح الله علانيته, Дала гучахьара тоавергва шоана из, йоах. ومن أصلح فيما بينه وبين الله, шийнеи Даллеи юкъера моттиг тоаяь саг, أصلح الله فيما بينه وبين الناس, цуннеи наха юкъера юкъ Дала тоаергья цунна. Хьал из кхо дош дӀа-хьа яздеш хиннаб уж. Ахарте бахьанца Ӏамал йой, дунен кхоачам хургба хьона, къайле Ӏа хьатоайой, гуча Дала тоаергья хьа, хьайнеи Даллеи юкъера юкъ Ӏа тоайой, хьонеи наха юкъера юкъ Дала тоаергья хьона. Хьасана йоах, رحمه الله، في قوله عز وجل, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд, قل كل يعمل على شاكلته яхаш дола аят, хӀоравар ший шакилат тӀа Ӏамал еш ва яхачун, цун маӀан фуд? يعني على نيته, ший нигат тӀа Ӏамал еш ва. يعني صحة العمل بالنية, йоах цо. Вай Ӏамал цӀена хилар, Дала из къоабалъяр сенца да? Вай нигатаца да-кх. Нагахьа санна вай нийят цӀена деце, Ӏамал Дала цӀена лархӀац вай. Цудухьа цу аята тӀа а тевжа, цу Ӏаламнаха хьадоаккхаш дола маӀан мишта да? Вай Ӏамал цӀена хилар нигат цӀена хиларца да. Дала нийяташ цӀена долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: نية المؤمن, иман долча сага нийят, خير من عمله, цун Ӏамалал дикагӀа да шоана из. قال بعض أهل العلم, йоах: إنما كان كذلك, иштта хӀана да из? Нигат Ӏамалал дикагӀа да хӀана аьннад? لأنه قد يثاب على نية الخير. Цо дика хӀама хьадергда аьнна нигат дича, Дала маьл лу цунна, йоах. وإن لم يعمل, вӀалла цо Ӏамал хьаяь еце а, дера аз дика хӀама дергда-кх аьнна, Ӏа дега чу чулоаце, Дала маьл лу хьона, йоах. ولا يثاب على عمله بلا نية. Амма бакъда Ӏамал хьаяь Ӏа, нигат доацаш яь Ӏа, цунах Дала маьл луц хьона. А нигат, Ӏамал ергья аьнна Ӏа нигат дича, Дала маьл лургба хьона, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالعبد يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала лай хьавоалавергва, ومعه من الحسنات, цо даь дикаш хьадахьаргда. أمثال الجبال الرواسي, доккха лоамаш миссел дикаш долаш къонах воалавергва махьшаре. Лоамаш миссел хьадаь дикаш долаш. فينادي مناد, Даьла оагӀорахьа кхайкарал доагӀаргда: من كان له على فلان مظلمة. Укх къонахчунгара хьадеха, укхо зулам даь саг вий шуга, аьнна. Вале хьавола, шийна доагӀаш дола хӀама укхунна дикагӀа дӀахьоргда цо, аьнна. فيجيء أناس, адам хьадоагӀаргда. فيأخذون من حسناته, цун дикаш хьаийдергда цар. Тхьовра дунен чу цо зулам даьча наха цун дикаш дӀакхухьаргда. حتى لا يبقى له من الحسنات, дикагӀа хӀама юхе дусаргдац. شيء. ويبقى العبد حيران, хьайре волаш, цхьаккха лоамаш миссел лаьтта дикаш дӀа а даьнна, лай юхе вусаргва. فيقول له ربه, Дала аргда цунга, из геттара корзагӀваьнна, сагот волаш кхестача: إن لك عندي كنزا, хьа ганз я хьона сона гарга, аз лораеш уллаш, аьнна. لم أطلع عليه ملائكتي, кхыметтел сай малейкашта а из хьа ганз йолга дӀахайта дац аз. ولا أحدا من خلقي, сай халкъанах цхьаннена а из хьа ганз йолга дӀахайта дац аз. فيقول, цо аргда: يا ربي, са Даьла, ما هو, фу ганз я из хьонгара ца яр, аьнна. فيقول, Дала аргда цунга: نيتك, хьа нигат да хьона, аргда цунга. التي كنت تنوي من الخير, дика нигат даь вар хьо, дика хӀама дергда аьнна оалаш вар хьо. كتبتها لك 70 ضعفا, 70-ца из совдаьккха, Ӏа 70-ца из хӀама хьадича миссел хьона маьл дӀа а язбаь, из сона гарга аз соцадаьдар хьона, аьнна, Дала аргда цунга, йоах. Иззал хоза да саго дикача хӀаман нигат деш хилар. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Элчано йоах, Даьла лай хьавоалавергва, فيعطى كتابه, китаб аьтта бе дӀалургда цунна. فيرى فيه الحج, хьажол бӀаргагургда цунна, والعمرة, Ӏумрат бӀаргагургда цунна, والجهاد, гӀазот бӀаргагургда цунна, والزكاة والصدقة, закат, сагӀа бӀаргагургда цунна. فيقول العبد, лаьца аргда, في نفسه, ший дегахьа, ший дегӀагахьа: ما علمت من هذا شيئا, укх хӀамах хӀама сона ховш-м дац, аз даь хӀама дац ер, аьнна. وليس هذا كتابي, са тептар дац ер, сона доагӀаш дола са китаб дац ер, аьнна. فيقول الله تعالى, лакха вола Дала аргда цунга: اقرأ, Ӏодеша, فإنه كتابك, хьа тептар да хьона из. عشت دهرا, вахаш вар хьо дунен чу, وأنت تقول, оалаш вар: لو كان لي مال, сога ахча хуле, рузкъа хуле, لحججت, хьажол дергда аьнна оалаш вар хьо. Иштта сога мал хуле, ахча хуле, е хӀама дергда аьнна оалаш вар хьо. وعرفت من نيتك, хьа нигатах хайра сона, أنك صادق, из хьа нигат бакъдолга, хьайга из хилча Ӏа кхоачашдергдолга. فأعطيتك ثواب ذلك كله, из массадола хӀама хьадича санна хьона маьл дӀа а бенна, язбаь Ӏооттабаь, цу тептара латт хьона, аьнна, Дала аргда цунга, йоах. Иштта вай мел дийцача, цунах долаш дола хӀама кхоачаш хургдоацаш, Дала доккха совгӀаташ да вайна, дика нигат дарах вайна луш. Элчано йоах, йоах: «إن الله تعالى», лакха вола Даьла, «لا ينظر إلى صوركم», шун сурташта бӀарахьежац шоана, «ولا إلى أموالكم», шун рузкъашта бӀарахьежац шоана, «ولا إلى أحوالكم», шун хьалашта бӀарахьежац шоана, «وإنما ينظر إلى أعمالكم», шун Ӏамала бӀарахьежац шоана из АллахӀ, «وإلى قلوبكم», шун дегашка хьежац шоана из АллахӀ, йоах. Дала из АллахӀ вай дегашка хьежача, цул дукхагӀа дезаш хӀама доацаш вай дега чу из АллахӀ коравоагӀаргволаш Дала иманаш тоадолда вай. Вай леладер Дала ший духьа долда. Дала дикача хӀаман тӀа нигат совдоаккхалда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.